Si, nos a mira ku tin hopi hende kaba ta hasi uso di e floating pier, kual ta hopi bon, hasi e vooral. Pero tene kuenta ku tin un par di regla ku a bini serka pa no solamente protekshon di e hende ku ta us'é, pero tambe e integridat di e pier. Un di nan ta, e a kuminsá ku e pier ta pa tur hende. Dus kualke hende por hasi uso di dje, buia akinan, bula na awa, subi riba dje, us'é, that's fine. Tene kuenta ku muchanan bou di 5 aña tin ku bini ku un adulto, esaki ta pa nan mes seguridat. Tambe e uso di e pier ta eigen risiko. Dus tene kuenta ku bo mes ta responsabel pa bo seguridat. Nos a pidi tambe pa no piska riba e pier. Esaki ta pa e parti higienisch di e pier, pa nos no laga kosnan bentá, pero tambe ku liña, ku anzué, ku esei nan por keda pegá den e pier. I esakinan por hasi daño no solamente na e pier tambe, na e muchanan tambe ku ta hasi uso di dje. Nos a pidi pa si bo subi ku algu di shushi, kòrda baha bèk kuné. Nos tin sufisiente kliko na Parke Tului, hasi uso di nan. Nos a pidi tambe pa no subi ku kachó, ku pushi, ku yun bestia di kas, ni bestia überhaupt. No bini ku bebida alkohóliko, esei tambe ta un hopi importante. I no mara boto na e pier. Si. Mitchell, esakinan ta hopi importante pa hendenan ku ta bin bishitá e pier kisá, pero mi ta imaginá mi ku despues lo boso lo pone algun bòrchi o algu presis ku hendenan por yega mir'é mesora tambe kon ke e reglanan, no? Si, e bòrchi nos a kuminsá kuné ora e proseso a kuminsá, e ta tuma un tiki mas tantu tempu pasobra nos ta buskando e material korekto pa nos sa ku e ta bon i ku e ta wanta nos salu, nos klima. I nos ta wak ku nos ta diferente idioma tambe pa mas hende por komprendé. Dus e tuma nos tempu, pero mi ta kere aki un siman òf dos nos lo tin e. Mitchell, den kuminsamentu di bo entrevista bo a bisa ku ya e pira a atraé hopi bishitante kaba, lokual ta bon bèrdat manera bo ta bisa. Pero sinembargo e trabounan no ta kla. Esaki no ta stroba bosan òf kon bosan ta hasié? No, nos a wak, nos a wak esaki aki. E pier ta ei kaba eigenlijk, ke men nos bisa e mucha na hasi uso di dje numa. Ora nos mester nos hasi nos trabou, nos a hala nan un tiki na banda, nos a bisa nan por fabor tuma e parti aya, nos a kaba aki banda, ora nos kaba einan nos a bai na otro banda, nan ta schuif. Dus e ta, nos a buska un samenwerking, nos no ta bai un hende, paso ya, e ta ei nan por us'e. Mi ta mira e pier na e parti net bo tras ei, e no ta konektá na kantu. Kon esaki ta bai bira den futuro? Sí, akinan nos ta mira, nos ta bini ku un konekshon for di e pier pa e parti di beton akinanan. Awor ku nos ta bezig ta wak e plachi pa nos pone riba e beton, pa nos por pone e konekshon riba dje. Asina nos a kue e gangpad, laga bisa, nos a ponel e konekt'é. Pero mester move e pier tambe na e destinashon final, kaminda ku e lo bai wanta, anto e ora nos a ponele. Pa tene kuenta ku e ta tur kos a pas bon. Bo bisa mi e destinashon final ta kon mi tin ku magina esaki? No, aki nan e ta similar pero djis e lastu milimeternan ku mester pa tene recht, esei mi ke men ku e final, e destinashon final, si. Ok, Mitchell, mi ta tòg duna bo oportunidat un bia mas pa Ya, pa bisa nan pa hasi uso di pier, pero tòg teniendo na kuenta e reglanan ku bo a kaba di menshoná. Sí, teniendo na kuenta e reglanan ku bo a menshoná, bèrdat, por fabor, bini abou, bin Parke Tului, hasi uso di dje.